ndinabweresa motion yonena kuti tasala ni miyezi 5 kupita kuchisankho. Chifukwa chani boma likupereka 67.3 billion kwa Chakwera kuti adye pa miyezi 5. Ine naona ngati kuti pamenepo ndi sitikuganiza, sitikwakonda Malawi. Komanso ndinene kuti kohoti inoyo ya parliament imene tikumaliza sitinathandiza Malawi. Ineyo ndipepese ngati ineyo Suleiman, ndipepese kuti parliament pena pake sitinakonda Malawi, sitinathandize. Izi zikuchitika chifukwa nthawi zina tikusogoza dyera. Ifeyo makamaka ma MP za opposition ntchito yathu inali kuonetsetsa kuti boma likugwira bwino ntchito. Sitingavomereze kupereka 67.3 billion kuchoka pano kufika September kuti munthu mmodzi ndi ana ake ndi zidzukulu zake zidye